ukuthi lihlabathi bathandekayo ayipheleli kwinduli nentaba. Yes. Induli nentaba zipresenta umhlaba. Yes. Kube khona lento kuthiwa yi-system Yes. Come higher. yomhlaba. Hallelujah. Kube khona lento kuthiwa ngumuntu. Yeah. Kanti ngexesha thanda ihlabathi akajolisanga kwi-systems. Yes. Akajolisanga kwinduli nentaba Yes. kwathi ononingeselene emntwini. Yes. Ngoba makabe sibona i-systems zezwe zikontra kakhulu kwi-system uThixo operator ngayo. Judge. Very, very Hallelujah. Amen. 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 Ingakho zawuthi uPaul into bamba ingqondo yenu. Hallelujah. Mayirenewishwe. Hey. Amen. Amen. Ngoba kungenzeka ni-adopt istyle esenzo Yeah, i-system yayo Yes. niyifake Yes, ngaphakathi. yes, yes. Kanti izawuphinda imoshe le nto uThixo asebenza ngayo kule system yalapho uThixo asebenza ngayo. And la system uYesu uyivezile. Ngoba to this end I was born. Uyambona umenzi ngubani? Umuntu wayebhala uGeneration wafuna umuntu ongamvezela uSibusiso Dlomo. Hallelujah. Yeah. Wafuna umuntu ongamvezela bani? uSibusiso Dlomo. And according to the script salamzalwane uSibusiso Dlomo simbona ehamba nge-wheelchair. Yeah. Asimbona escreenini kodwa ubonwa phi kwiscript ehamba nge-wheelchair. Now umfundi Mvundla wahamba wakhangela umuntu ozawufakaza ingqondo yakhe. Yes, Lord. Ngoba ingqondo yakhe uThixo isithekile. Uzawubuza uPawulos ngubani umntonakho ukuba ayikhangele ingqondo yakhe uThixo. Hallelujah. Wahamba wayofuna umuntu ongamvezela uSibusiso Dlomo. Xa ehamba wadibana nendoda ethile ogama layo lingumenzi ngubani? Yes. Come high. Ngoba to this end I was born. Yay. Thank you, Holy Spirit. uYesu ephileni kwakhe akaphilanga njengomuntu ongayazi into ayenzayo. Yes. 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 That is why even today abantu bayamconfuse uYesu. Abakwazi ukwahlula uYesu kwakunye noKristo wayengaphakathi kwakhe. Hey, Jesus, come high. Ngoba kunebakala apho uYesu anguYesu khona. Yes, the flesh, Nalapho uKristu avela ngaye. the anointed one, Jesus, Master of the. Ngoba to this end he came. Yeah. He was born. Yeah. And he came to witness Yes. ngayo inyaniso. Jesus. When uKristu wayevela kuye, that was the witness. Yeah. Oh God. uJesu wayewitnessa to that truth. Wafunyanwa la mzalwane uSibusiso Dlomo ubathandeka ixesha liphelile manje. No. Wafunyanwa la mzalwane. And ekufunyanweni kwakhe sabona ingqondo kaMfundi Mvundla imanifesta. Yes. Sibona ingqondo kaMfundi Mvundla imanifesta. Hallelujah. Sabona ngokuSibusiso ehamba nge-wheelchair. Akaqalanga uSibusiso uhamba nge-wheelchair escreenini. Kodwa uqale ngohamba ngayo escreenini. Now, ebengqinela iscript. Kuba sibone thina escreenini
ehamba nge-wheelchair ungqinela iscript ngoba kufunekanga aphambane naso iscript ngoba for this and he was born. And he was born not just born but to witness of that truth. Ngoba ngabe bengazohamba nge-wheelchair bezabe yaxoka umfundi mfundi. Yes. Yes. Bakukhona lixoki. Yes. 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 So bekunyanzeka ba amprove umfundi mfundla enyamsini. Yeah. Hallelujah. Yeah. Amen. Hallelujah. Bahamba nge-wheelchair. Sure. Nangoku abaphakathi kwethu bakhona abathi wafa uSibusiso Dlomo. Yaxoxa. Yes. Ake bambalwa abantu abathi wafa umenzi ngubani. Yes. Ngoba umenzi ngubane wakwazi ukumportraya uSibusiso Dlomo wade wanguye. Wade wathi ukufa kwakhe bambinyani basufile uSibusiso Dlomo. Ngoba the character yamconsume. Awaphela menzi ngubane ngoba bekungafuna ubonwa umenzi ngubane ngabantu bebefuna ubona uSibusiso Dlomo. Wathi xa efika wanikezwa igama. Yes. Wathi xa efika ofisini wanikezwa igama onojonga emfo waba uyaphela uSibusiso uyaphela umenzi ngubane. Igama lakho wena kusukela namhlanje uSibusiso Dlomo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Amen. Uzalo lukaYesu Yes. kwakungazalwa Thixo pha, Yeah. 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 kwakungazalwa Kristu pha, Yes. Yes. but kwazalwa uYesu. Yes. Ilipha umntwana for that matter kwazalwa umntwana. Zange kuzalwe Yesu kwazalwa umntwana. Uzawungqina uprofeti athi umntwana simzalele kodwa unyana simnikiwe. Hey. Ngoba kwazalwa umntwana zange kuzalwe uYesu. Yes. Kwazalwa umntwana. Yes. Ngoba ababenakho ukuba namehlo zange babe nawo amehlo okuba bambone. Kunjengalamhla uMoses abantu bethiwa zinyoka kwaprovidwa inyoka Yes. to heal the people. Yeah. And then they continued ukuba abantu sibadle. Yes. Why? Icebo liprovide nangalamini baprovidele i-answer zange babone lishona Yes. kwadingeka kuvele wise men besuka somewhere far. But abantu around they couldn't perceive. They couldn't get what ne-environment ayabashintela basense ukuthi kunento ezaliwe. It took a wise man. Lithi lizwe linamandla. Bahamba bafika bazalwa. Bathi xa befika ngoba it was the mind of God in its manifestation. Nihleli ngoba ithi lento xa ngakumqondo kaThixo manifesta loo nto idimanda unqulo kwakunganqulwa Yesu pha kwakunqulwa ingqondo kaThixo isenza njani imanifesta not uYesu. uYesu akanqulwa ngekuqaleni kodwa unqulwe ekugqibeleni.